gavana twakorire ki eke? Twakorire. Your Excellency nagosaba egento ekemo gioka iga, noroche ng'aki abagusii twachandekire Your Excellency. Your Excellency tafadhali, toe esignal. Your Excellency naende gose eria kabere tafadhali toe esignal. Onye matiang'i twensi tokorekere ki eke? Baria bagoteba ng'a Your Excellency atoe esignal ya matiang'i. Abagusii bonsi pi ase twabeta, bono rero tobe egento ekemo, naende torari biende ase omogusii. Mbare gotaka abagusii tobe egento ekemo? Excellency naye Governor Paul Simba Arati naende asanti ase obobe bw'omogusii amo. Excellency ogototabiga amang'ana amachenu Mheshimiwa Simba Arati natebire ng'a mbuya mono. Mbuya mono egekone gwaikire gegasengera, kwarigereirie inki kegendererete iga iga, na barabwo bagotebirie amaoni. Mheshimiwa mokwa mbuya mono. Egento ekemo gioka inche nacha gokwana, ase chikaunti chiaito ibere chia Gusii, Kisii county nere ere enene, Nyamira nenke. Gaki omwesimigwa Simba Arati nagosabire. Abarai bake bake mbare ba Kisii County bakona koreta echaye ase omogusii otare koba naye echairman abarai obwo babeke amo abagusii twesike ntobwate abarai bagokorera abagusii eyongerio ntoikorora buya ekero omogusii oito akoramwa onye amagoso kare tiga twairana twekang'ora iga twakwana lakini amang'ana aria echitibi tagotokonya mwanchire bo tosikane buna omogambi ateba naintwe kaa Abagusii ko tokwenda konegochieti ase emesa, twenyora naintwe ntore ororo. Igo omwesimi gosimba arati, abana abaye na abaminto gaki kwa tocha amo iga toigwanane. Mbuya mono tiga Nyasae ababeke oo. Abanto mbare onye chiini amenyete ime yabo, abande lasima baakwe bamanye onye chiini amanya gokina. Omanyete echeche nere ororo okonyora obwate omwana ribaga akoenda echo achie goitera amache oritera gesieri. Minto mbuya more mwensi, more nomogoko, mwabeire abana rero, emiaka ere ng'a tokogenda obogambi Kiaonchoire matiang'i mwaigure amang'ana ayio, lakini gabana ogokwana nari tokobwatia amang'ana ayio. Togoteba mbuya mono, gabana ominto natosigete mono naende mono, ogerire onye ase chigoti chiaito toruete, abanto batosikire. Naende tore abororo gochia asare. Onye mokoigwa ase emiti intwe twacha komorwania esegi, intwe tore komo obotuko na omogaso, ase agotacha nao togotacha.